Noi andiamo avanti perché il tempo stringe, direttamente con il maestro Barone. Altre due canzoni e poi. Va bene, ok. Signori, Antonino Barone. Tu sei attaccata come una mania, perciò ti chiama calamitatore. Sai mettere in vena per sia, e sulla bocca tua può fare storia. Calamita d'oro, quella che fatta a me, chi ti perdona, io non ti dico niente, perché stavo ardendo, tanto mi attacca a te che io più non muoro. Calamita d'oro. Passando in vico un buon consiglio e te vanno sparando tutto quanto. Un'amica ritte se non buon figlio, la sale porte c'era tutte sante. Io non ti dico niente, perché stavo ardente, tanto mi attacca a te che io più non muoro. Calamita d'oro. Buena. Quello. Cara, non ci metterò pensiero per me. Senti, forse è meglio che tu faccia sapere. Oggi sono stato appuntamento con te. 1:05, nate 7, nate 9 e mo con te. Alright, sono very nice che ci posso fare. So chic, fuma doppio filtro, gioca a baccarat. Pardon, ma come le donne sanno rassegnare. Giacomino Casanova, mi volete sto qua. La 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 la, buena. Quella. Tengo una moda americana e che re. Vieni, fai una corsa in piedi mille con me. Dopo ce ne andiamo a Margellino Chalet. Sono lisce fino alle 10, c'è sta nata roba te. Alright, sono very nice che ci posso fare. So chic, fuma doppio filtro, gioca a baccarat. Pardon, ma come le donne sanno rassegnare. Giacomino Casanova, mi volete sto qua. La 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 la. fortunata perché vedi, sono stato che mezz'ora con te. Forse ci vediamo fra 3 giorni così. Stai di turno e poi sai bene che riposo il martedì. Alright, sono very nice che ci posso fare. So chic, fuma doppio filtro, gioca a baccarà. Pardon, ma come le donne sanno rassegnare. Giacomino Casanova, mi volete, sto qua. Pardon, tengo tante donne, ma che faccia di? Per mia vita è sempre la stessa, tutti i giorni è martedì. Sono very nice, che ci posso fare? Fuma doppio filtro, gioca a baccarà, ma come le donne sanno rassegnare. Giacomino Casanova, mi volete? Sto qua. Grande, grande maestro Giacomino, ma no, quel Giacomino, Antonino. L'amico mio è Giacomino e colgo l'occasione per salutare. Ciao Giacomino. Ma Giacomino poi è spensionato? Zarzana. Ah, Giacomino Zarzana. Un Va bene, chitarrista. un chitarrista. Va bene. Adesso credo che ci sarebbe io. Sì. Va bene, sono entrato con due cover, adesso vado a presentare le mie e spero che nel prossimo saranno tutte mie. Perfetto, ok. Signore e signori, ecco a voi Robby Sono Palermo. Robby Palermo. Dimmi come hai fatto a mi scordare fin da un momento nato non riesco a non capire. Io sono stato troppo malarino perché non volevo a te a sera dall'occhio mio. Io mi sento come una creatura che si è persa mezza via cercando quella che volevo, ma soltanto con una storia che dura 24 ore, solo così tu vera può capire. A se no giorno senza te non sai come si soffre, a se no giorno senza te ma che malinconia. Sono abituato a stare con te ma sanno te contento. E ma che fai tu senza me, te va senza manato. A se no giorno senza te mo basta, non mi arrendo. Voglio chiamare per te sentire, rispondimi te prego. O saccio che con chi non là tu non c'è mai tenuto. Non lo lascio perché tiene paura e ma non lo può fare. Ora basta, lo decido io, non mi importa di nessuno, vengo e ti porto con me. Farò in modo che succederà, perché questa storia bella ma con te più finirà. A se no giorno senza te non sai come si soffre, a se no giorno senza te ma che malinconia. Sono abituato a stare con te ma sanno te contento. E ma che fai tu senza me, te va senza manato. A se no giorno senza te mo basta, non mi arrendo. Voglio chiamare per te sentire, rispondimi te prego. O saccio che con chi non là tu non c'è mai tenuto. Non lo lascio perché tiene paura e ma non lo può fare. A se no giorno senza te mo mo basta, non mi arrendo. Voglio chiamare, posso dire, rispondo, ma ti prego. O saccio che con quello là tu non c'è mai tenuto. Non lo lascio perché tiene paura e mo non lo può fare. No. Noi, noi, quando stiamo ogni volta vicino, non riusciamo a parlare. Ma sappiamo che in sto cuore c'è sta verità. E tremiamo perché in un vaso ci sappiamo abbracciare. Noi, noi, senza amore e senza un letto, non sappiamo restare. Capo quando noi stiamo vicino, non sappiamo aspettare. Piano piano st'amore si spoglia e con te voglio stare. Fino a dimani, tutta nottata. A stringermi più forte, teniamo fatto più vicino. E se ci accarezzano, cuore sbatte forte in petto. Noi ci vogliamo ancora dentro scuro e sta nottata. Fin quando nasce solo non fornisce che st'amore. A stringermi una bocca, fammi sentire non respiro. Perché soltanto tu sei la vita che sta vita mi appartiene. E non c'è sta nessuno che può sparare sto bene, che mai non può fare niente. Noi, noi, mille volte l'avemmo giurato che non ci ammalazza. Quante volte che poi l'abbiamo detto tutta la verità. La promessa che renda una chiesa e da già porta. Se mi apro sempre, non te lascio più. A stringiamo più forte, andiamo fatto più vicino. E se ci accarezziamo, cuore sbatte, forte in petto. Noi ci vogliamo ancora dentro scuro e sta nottata. Fin quando nasce sola non fornisce che st'amore. A stringiamo una bocca, fammi sentire non respiro. Perché soltanto tu sei la vita che sta vita mi appartiene. E non c'è sta nessuno che può sparare sto bene, che ma non può fare niente. Noi siamo nati per stare insieme tutta la vita, amore mio. E non c'è sta niente a nessuno che può spartire sto bene. Perché noi siamo come il sole e la luna. Noi siamo come il cielo e il mare. Perché noi ci apparteniamo. Perché noi siamo una cosa sola. E perché noi siamo noi. Sono qua, sono non ti Bene. preoccupare, solo anticipato. Questi erano i miei due brani. Com'è? Questi erano i miei due brani. Per chi lo volesse li può comprare sui digital store. Va bene? Allora signori, vi lascio di nuovo. Noi dobbiamo dire a Giorgio Corleone, Sì. non è a Fanere, se ne Giorgio Corleone. Dov'è che, Giorgio che Corleone? diciamo così ci deve mettere i nostri brani. Sì, ma quello lo fa sicuro. Perfetto, ok. Va bene. Allora, detto quanto, vi lascio di nuovo con il maestro. No, scusatemi, mi correggo. Damiano, giusto? Oh, perfetto. Signori, Damiano Trevi. Perfetto. ah. Barò, ci male stavolta. Vabbè, non puoi fare. Vai, vai Damiano. Damiano vai, non perdiamo tempo, vai Mario. Damiano Trevi. A gente broccolina di Chicago Poi chiamano per nome per Giovanni pazzo mi spiega pure Tu massa per succia E a me vanno a ca E pazzi e pazzi sente novità Ama la vita su Giovanni pazzo Non guappo come a me non te la prezzo O permettetemi entrare nei palazzi E capisco la meglio non parlare Rapina e banca gente, accida a pagamento, accidi dirottamente, i puraccia canva. Ama la vita su Giovanni pazzo, ma non so buone fa un'infamità. Lui si fa una povera figlia, piangeva per una brutta infamità. Si offesa nell'onore non va buono, voletta chiama a me, e a chissà che ti tre, l'ha giù schiacciata con la mia pure. Ama la vita su Giovanni pazzo. Uè, uè, non vi fate male, sta a passare Giovanni pazzo. Rapina e banca gente, accida a pagamento, accidi dirottamente, i puraccia canva. Mi chiamano così Giovanni pazzo e non so come fare a infamità. Oppure pesato buono preparato, appuntamento fuori a 1003, a cascia forte buona corazzata, ma dinamito tutto fa cadere, non può fare il suo cuore più sicuro, occhio sincero viene a presa me. E sono tre, io chiuso sincero non so fa vedere. buono sono qua, arapito buono l'occhio, se una vita poco sa. Torre sa, la polizia va fatto patteggiare, ma chi sarà? Su sbirro giuro che la da papà, la da papà. Vanno fuori di striscia sulla me e cose niente feste di caffè ora amici miei compagni la nave d'amore da tutte e tre sono arrivata a casa senza io a porta chiusa non si vuole aprire. Una spalla di cara porta saccio tutta verità Sa l'amico più sincero che non arrivo a approfittare Tengo per te a parte che ti aspetto non tremare che sei con me io disse che non si può vendicare Sta infanità. Grande, Grazie, grazie. grande Damiano Trevi. Grandissimo, grazie, scusami se, grazie. se vado di premura, perché il tempo stringe. Allora, ok Damiano, bene, ci vediamo Ci alla vediamo. prossima, dai. Ok, Io mi porto la sedia. ok. Allora, signore e signori, tra i 200 messaggi che ho ricevuto su WhatsApp ce n'è stato uno in particolare che saluto Gianni Di Pasquale, che saluta Sergio Randazzo, che credo che al momento non è in regia, non lo vedo. Vabbè, te lo, te lo salutiamo noi. Ciao Giovanni. Signor Barone, altri due brani, il tempo stringe, quindi dobbiamo... Vai, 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 Ok. vai tranquillo. No, chi viene? Dopo. Perla, Perla, ok, perfetto, Nino, Antonio perfetto. Barocchi. Meglio così, meglio così, perché già c'è quel ma adesso dice quando posso andare. Un è vero, sto scherzando, sto scherzando. Signori, penso che c'è il video, ma c'è il video Mario? Sì. Perfetto. E allora io in questa occasione vi ho portato mia mamma che è qui con noi. Ciao, Per Adele. ricordare sempre Piera. Sì, noi la all'occasione. ricordiamo sempre per. Sì, infatti noi vogliamo sempre ricordarla perché è un angelo del paradiso. E all'occasione vado a salutare tutti i nostri amici di Facebook che ci sostengono sempre, in particolare Alessandro Miccichè, alla famiglia Palumbo, Giuseppe Palumbo, e alla famiglia Barone, ancora a voi che mi Grazie. avete invitato qui stasera. Andiamo al video, grazie. Andiamo al video di Piera Napoli. Ballo e mi sento tremare, il tuo corpo si muove come piace a me. Ballo e mi sento tremare, il tuo corpo si muove. Dolce muchacho me gusta, giuro che amore per te. Come un colpo di fulmine, tu mi hai pizzato sto cuore, bello, bonito e spagnolo. Grande Piera Napoli. Grazie, grazie. Noi vi ringraziamo sempre, anche mia mamma, vero? Ringraziamo. Vi ringrazio tantissimo. Ma di niente, Pensare a Piera. si figuri. Fin quando è vivo un ricordo resterà sempre viva. Poi ci abbiamo Perla che è una zampa. Grazie. Va bene, signori, vi lascio Ok. con Perla. Continuiamo, grazie. Va bene? Signori Perla! Grazie. Mi teneva stretta stretta Dentro a sti braccia tue carnale Dolce dolce, cuore a cuore Sotto la luce la luna eravamo innamorate. Tu parlavi e io sentivo, ci innamoravamo più assai. Vita mia, vita tua, una cosa esagerata io e te. Stretta, stretta, oh che pensiero, noi innamorate, sincere, perduti in tuo stesso sentimento. A stretta, stretta, ma ne carezze, stella appicciata in tuo cielo, la notte incantata io e te. E mentre t'abbracciavo, sto cuore mio tremava, t'amavo e m'amava e nessuno ci ha fatto mai. Mi teneva stretto stretto e mi sentivo in paradiso. Acqua in mare, sabbia infusa, una magia che sta amore che non è mai perduta. Stiamo insieme, è una vita che creature con bene. Cuore mio, cuore tuo, non ci perdiamo mai. Io e te, stretta, stretta, oh che pensiero. Noi innamorate, sincere, perduti in tuo stesso sentimento. A stretta, stretta, ma ne carezze, stella appicciata in tuo cielo, la notte incantata io e te. E mentre t'abbracciavo, sto cuore mio tremava, amavo e m'amava e nessuno ci ha fatto mai. E mentre t'abbracciavo, sto cuore mio tremava, t'amavo e m'amava e nessuno ci ha fatto mai. Grazie. Tu mi piacevi assai assai quella sera mentre ballavi mi batteva muchacho il mio corazón. Eri divino, bestiale, sensuale, affascinante, morivo per te. Sotto le luci colorate tu mi guardavi, occhi sreali che giocavano me fanno innamorare. E non sapevo decidere risposta era dolce, molto speciale, anche la voce così sensuale. Tu mi dicesti se vuoi ce ne andiamo da soli, io ti dicevo che sì. E il fuego di passione bruciava dentro me, mi consumava cuore l'anima per te. Il fuego di passione non mi stava più, i tuoi movimenti sexy al massimo, perfetto speciale, l'uomo dei miei sogni, un senso latino era per me, un effetto speciale, un cartone animato, era un suono per me, il fuego della passione bruciava dentro me, e mi trovai a ballare insieme a te. Perfetto e speciale, l'uomo dei miei sogni, un senso latino era per me, un effetto speciale, un cartone animato, era un suono per me, il fuoco della passione bruciava dentro me, e mi trovai abbracciato insieme a te. Grazie, Bravissima Perla, bravissima. grazie. Scusa, Allora. dobbiamo andare velocemente Sì, perché volevo il tempo salutare stringe. semplicemente all'Air Music di Piero Sala. Sì, ci associamo. Salutarli. Poi volevo andare a ringraziare a tutta la regia che ci sopporta sempre, a Sergio, al Mario, un bacione. Infatti. E a tutti gli amici di Facebook. Va bene, ci associamo a E tutti. poi vado a ringraziare di nuovo al signor Antonino Barone che mi ha invitato qui stasera. Ma io E spero quando ci sarà c'è un'altra spazio ti- occasione. Il piacere è per noi. Va bene. Alla Va prossima. bene. E una buona serata. Grazie. Un bacione. A presto. Aspetta qua che poi ci facciamo una foto, va bene? Ok. Allora io vado a ricordare velocemente le repliche. Venerdì alle ore 13.30, sabato alle 21 e di nuovo lunedì alle 13.30 e la prossima puntata andrà in onda il 15 giugno, va bene? No, non dimenticatelo. Vado a presentare la prossima ospite velocemente perché qua dobbiamo, il tempo stringe. Barbara! Ok, applauso! Parla con te, te, ma come brutta. Nessuno sa per noi e mi sto zitta. All'improvviso poi allucasse forte. Perché ti voglio bene, sai che me. Ti regalasse a me, ti regalasse a me e tutte cose belle che parlano di te. Portasse il tuo tempo e mi scordasse tutte cose che ho già fatto prima di incontrare. Non mi innamorassi più e tenesse solo a te per tutta vita. Ti regalasse cielo, terra e pure stelle, tante che fantasie tutte si può accattare. Ti camminasse a bere per dentro sto cuore e ti portasse fino a dove stai casa tu. Perché sei l'unica, l'unica camera di tutte cose che se non morrà. Soltanto insieme a te è tutte cose belle. Non va se tu che fa, cammina in coppa bella. Sempre questi sentimenti mi si trasuta dentro. Ti voglio insieme a me, ti voglio ogni momento. Ti regalasse a me, ti regalasse a me e tutte cose belle che parlano di te. Portasse il tuo tempo e mi scordasse tutte cose che ho già fatto prima di incontrare. Nun m'annammurasse cchiù e tenesse solo a te per tutta la vita, per tutta la vita. Ti regalasse il cielo, terra e pure stelle, tanto che fantasia tutto si può accattare. Ti camminasse a bene per dentro sto cuore e ti portasse fino a dove stai casa tu. Perché sei l'unica, l'unica camera di tutte cose, che se non me dà. Perché cuore quando si innamora non vuole sentire ragione. Non si può chiamare peccato se parente non stai buono. Che già fa? Che già fa se solo tu con una parola? Mi cagna vita pure se per una mezz'ora. Cagno tempo ma tu non passi mai. E sai perché? Perché il tempo mi si è fermato insieme a te. Ti regalasse il cielo, terra e pure stelle, tanto che fantasia tutte si può accattare. Ti camminasse a bene per dentro sto cuore e ti portasse fino a dove stai casa tu. Perché sei l'unica, l'unica camera di tutte cose che se non mi dà. Na, na. E non puoi immaginare quanta felicità che mi regalo tu ogni giorno sempre più. Su questi sentimenti, io senza te so niente. Tu cerchi in mezzo a gente, se io rimane che mi aiuta non pazzi. Io vivo te, soltanto te, per me tu sei l'unica amore, tu sei tu mio, soltanto mio. Io campo e muoro per quest'amore, no, non esiste un minuto che mi scorda di quest'amore. Tu mi fai vivere, io voglio a te, soltanto a te. Io vivo solo questa storia, ma me sei tu, soltanto tu, che mi fai vivere sto bene. Io non morissi se un giorno ti perdessi, non campassi senza te. Quanta emozione che tu mi sei regalato, non l'ho mai provato, sto bene insieme a n'altro. Tu mi hai fatto provare con la felicità, e che sia vero amore, e io per sempre ti amo. Io vivo te, soltanto te, per me tu sei l'unica amore, tu sei tu mio, soltanto mio. Io campo e muoro per quest'amore, no, non esiste un minuto che mi scorda di quest'amore. Tu mi fai vivere, io voglio a te, soltanto a te. Io vivo solo questa storia, per me sei tu, soltanto tu, che mi fai vivere sto bene. Io non morissi se un giorno ti perdessi, non campassi senza te. Io vivo te, soltanto te, per me tu sei l'unico amore, tu sei il mio, soltanto mio. Io campo e muoro per quest'amore. Perfetto Barbara, bravissima come sempre. Io vi ringrazio ancora, eh, Grazie ringrazio a lei. ancora il maestro. Alla prossima. Alla Alla prossima. prossima. Prego. Allora, velocemente vado a presentare l'ultimo brano di questa trasmissione che ce lo fa ascoltare il nostro grande maestro Che non vanno via che ci facciamo Antonino Barone. Non andate via che adesso ci facciamo una foto tutti assieme, va bene? Signori, Antonino Barone. Perfetto. Vai. Forse era meglio io quando desidera non pare scarpe nu vestito nu tenevo dentro coraggio gioventù e dentro all'occhio mio soltanto tu Compagna mia, te sto perdendo, mi stai lasciando, non sei più tu. Tutta una vita giulottata, a piagnuto e tu mi vuoi lasciare. Mi sento più pezzente che signora che vuole stare ricchezza senza te. Compagna mia, si può che io moro, io moro pure, ma non me la sa più. Dimmi che non ne ho vero e che mi sono sbagliato. Dimmi che mi si sempre innamorato, ma che sta bocca varie verità non mi risponde, non mi può lasciare. Mi sento più pezzente che signora che vuole stare ricchezza senza te. Compagna mia, si può che io moro, io moro pure, ma non me la sa più. Grazie, buonanotte. Io sono qua, signor Barone. E un saluto alla mia fidanzata Giorgia che in questo mese si fa la comunione. Ciao Giorgia, saluto anch'io Gaetano. Va bene? Ok, Allora, abbiamo concluso, ci vediamo alla prossima puntata, il 15 Va giugno, bene. non mancate. arrivederci.